hus til midt i sommersolen, så det kan kun blive en cool dag. Bajere fra mange lande hældes på glas, mens sejren over Irma bliver fejret med hash. Æder snæksmaven fuld af nubbede nødder og frugt. Bruger tricks som de søstre og brødre før har brugt. Feder ind en filmer, det er rødder på flugt. Vi har huse uden tag, og vi har feder med luft. For det hælder ud i solen med en klase og dase. End at stase kroppen op, end at ase og mase. Hælder og fæk, ufortrudt og derudad. Hælder op på scenen, og så fyrer de skud af. Hælder bål, røg og sprut og dabuka. Hælder lav på følelser, en pissehøj på coca. København, du er min perle om sommeren. Og selvom jeg forlader dig og stikker ud på tomleren, vender jeg tilbage til dit hjerte af sten. Selvom dommeren forventer, at jeg skylder dig en. Ikke for sent at redde tråde ud, vi i våde skud. Kommer med gode bud og rømmer min stemme. Som den gode Gud overser, vælger at glemme. Skud af, det Buddha, jeg vil lære at kende. For denne smilende person siger jeg selv må bestemme. Selv må erkende, forstå og begribe. Brug lysets håb i den ondeste knibe. For her der good vibes, I gør det selv showbiz. Homies med bogies og beats i low key, yeah. Så drop det lykkepille, det er vist på tide. Kom og se de fulde 5 ud. Virkelig den side af dig selv, der hedder frihed. Yeah. Jeg strækker mig, jeg sparker mine sko af på asfalt. Den bakker lidt, så snakker vi en god dag på anstalt. Den W14, solen skinner ned på liden sorten stue. Langt fra lyn og torden og blues og lidelse og snue. Og lortig snak politikere, der smider os på porten. Metoden slakker slipset hårdt fastgjort til skjorten. Fra de pengeinstitutter, der opkræver mig alt hvad jeg har. Selv min alma, jeg tager mig sammen, skal være klar. Trods det har været temmelig grå, er himlen blå. Verden der har været vemmeligt rå, for at svimmelig så. Med de vremmelen af grimme mænd, der mødtes vi. Jeg hænger til et klang fra et skateboard, der rammer et gelænder. Og en quiz fra en ildpind, der tændes skifter hænder. Og ender hos lister, mister det, så skal jeg tænder. Med den tanke, der går ud til guld i langt ud over sundet. Kommer først hjem, når de forenede er overvundet. Det er dagene, hvor døden ikke har sin kåbe på. Det er dagene, hvor tåber i blå, der vil råbe og slå. Forhåbentlig er langt, langt væk fra KBH. Og desuden langt fra 4K, det må vi håbe på. En gamle stad, hvor der chi holder flammen i live. Hvor vi havner af og til virkelig skræmmende stive. Samme arkiv fodres med tekst fra en ung hjerterknæ. Fra den fjerneste lanterne, en moderne Bertolt-ring. I et værre bedre selskab, hvor givet er foræret. Når solen varmer landet op, er friheden foræret. Blære, tak til Ralf for et 10 minut i æderen. Tak til Jax for et roligt beat og lån af sweateren. Tak til Sortstue, hele crewet med en tårer i øjet. Når I spiller, gør I en gammel spillemand sover for noget. Vi tager han til dit øre, jo, vi støvler jorden gyngende. Så vil I ikke søskende hjælpe mig med at synge det. Yeah. Hobson. Funk volume. Come on. Keep sleeping on me. Hollywood ass rappers. Bitch ass females. That's enough to make a nigga flip. Yeah, I erupt like a bomb, so give up the baton. I slap you after busting the fucking nut in my palm. Why you mugging me like something was wrong? Just take a puff of the bong and let me leave your mind corrupt from the song. See, you can't stop me cause I'm a brainwash teens and create false dreams cause it pays off clean. I'm just an idiotic, ironic, symbolic, Illuminati product that's gonna be killed if I talk about it. This industry business is all screwed up. I have no favorite rapper because all you suck. I sever the weakest niggas who not on my pedigree cause on the tombstone it's as hard as their name will ever be. I'm judged by my wild image a lot, and everybody seems to think I have a sinister plot. I do, be offended by every sentence I jot. I got some militant thoughts, and you ain't killing them all, so listen. I sag my pants until my ass shows. I even slap hoes. Bitch. Yeah, I'm an asshole. Yeah, yeah. And your parents hate me cause I love you. So tell them I said fuck you.
Yeah, I said fuck you. Yeah, yeah. I snuck in Drake's house when he was alone inside. You could say I have a bogus mind. I dimmed the lights down and closed the blinds. Around his neck is where my rope was tied. I yanked on it till it broke his spine. Yeah, lately I've been fucking pissed off. Cause everybody's saying Lil Wayne spits raw. I start a big brawl and slam his ass into a brick wall. And have a fat nigga sit on him, Rick Ross. I don't play with this rap shit. I got no life, I stay in the attic. Fuck your rap career, I'm waiting to smash it. Soulja Boy, you got a corny flow. So you can suck my fucking dick through a glory hole. I'm just being me, what you tryna hate for? All you niggas is faker than Lupe Fiasco claiming he skateboards. Yeah right, that nigga can't even ollie. Push him away on the dolly, not even say he can stop me. What? I sag my pants until my ass shows. I even slap hoes. Bitch. Yeah, I'm an asshole. Yeah, yeah. And your parents hate me cause I love you. So? Tell them I said fuck you. Yeah, I said fuck you. Yeah, yeah. I'm probably the sickest motherfucker who don't get recognized. Eazy-E's wife's life somewhere now jeopardized. She signed me and I was set aside for like 3.5 years. I don't think I remember why. I'm fucking dope and this is my reward. That's whacker than the $500 you signed me for. Easy's dead now, yeah, the label's finally yours. Too bad he never knew that you were just a grimy whore. You can't maintain what Eric built. Nah. I know he's in his grave turning like a Ferris wheel. Don't think you're cool just cause you inherit meals. Shit. Bitch, bear the skills. I'm Hobson, I spit shit so unfair and real. I got some deep dark issues within. All because you lied and tried to pretend you were friend. Fuck ruthless, bitch, I never lend you a hand. And I'ma make sure nobody ever sign with you again. You know why? I sag my pants and